Nisoenggipa sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia. Da·al salde Mongolbar sal ong·a, tarikde July 30, 2024 ong·a. Ia walni bakoba na·simangna anga aditaming koborangko ra·bataiaha, uni gimin na·simang ia video-ko bon·e niangchina. Da·o joljol koborangko mingsa mingsa dake niangainaha. Skanggipa an·ching Assam a·dokni koborko niangchengna. 68.74%-ni gita Nameri National Park aro Sonai Rupai Conservation Landscape-ni forest land-rangko encroachment ka·engaha ine koboro parataha. Uni bidingo saksa Dilip Nath, environmental activist, National Green Tribunal, NGT, Eastern Zone-na petition file ka·angaha. Uni petition file ka·ani gitade a·dokni Sonitpur a·jani Sonai Rupai Wildlife Sanctuary-o encroachment ka·anirang ong·beenga inenba ua file ka·angahachim. Dakeminggimin ian Manipur aro Tripura a·dokni me·chikma sakgnina award on·anggipani bidingo kobor ong·enga. Maitai jatoni me·chikma sakgnirangna National Handloom Award 2023-ko Ministry of Textile, Government of India-ni gita ian award-ko on·angaha ine koboro parataha. Ua me·chikmarangoni saksa Manipur a·dokoni ong·a aro saksagipara Tripura a·dokoni ong·skaachim. Manipur a·dokni maitai me·chikmako ian Wahengbam Saya inenba minga aro Tripurani maitai me·chikmako Nirmala Sinha inenba mingskaa. Minggimin ian Arunachal Pradesh a·dokni kobor ong·enga. Salsa salgnina skang mangmangsan India a·songni skanggipa 3D printed school-ko Itanagaro Arunachal Pradesh a·dokni Skotong songo oprake on·angaha ine koboro parataha. Iako Mongolbar salo a·dokni Chief Minister Pema Khandu parakataha. Koborni gitade ua skul nokkon batanggimin salrango mangmangsan wa·al kame nosto ong·atako man·ahachim. Ja·mano uko 3D painting ian technology-ko jakkalenba jagnini gisepon riktaipilaha ine ian Chief Minister parakataha. Uarake Government Secondary School Pachin Itanagaran Indiani 3D printed school ong·chengaha ineba Chief Minister Pema Khandu parakataha. Minggimin ian Kerala a·dokni kobor ong·enga. Da·springni bako Kerala a·dokni Wayanad a·jao je dal·begipa a·ruruani ong·angahachim uano da·alona ian ia somoiona mande siani sak 84 ga·dapangaha ine koboro parataha. Ia a·selni bidingo ian a·dok salgnina kalimaniko dakanggen, uan da·al aro knalo ong·gen inenba sorkarini gita parakataha. Bilongbatgipa biaprangara Churalpara, Vilarimala, Mundakayal aro Putukalu biaprang ong·a. Ia a·ruruanio bang·a nokjamrangkon ian a·dapaha aro uandake rescue operation-rangko NDRF, Navy, Army-rang, Police-rang aro Fire Department-rang aro uandake local manderang ian a·bachengataha ineba koboro parataha. Minggimin ian Outer Manipur Congress MP Alfred Kanngam S Arthur, Manipur a·dokni so·so jengjeng ong·aniko handle ka·ani bidingo Modi government-ko tiksen inaha ine koboro parataha. Ua BJP led NDA government led by PM Narendra Modi-ko Manipur a·dokko nosto ong·china gita gale donanina ua inaha ine koboro janapataha. Dakeminggimin ian Maharashtra a·dokni kobor ong·skaenga. Americani me·chikma saksako iron-ni chain-chi ian Sunorlio ian Sindhugad a·jani buringo kae donako nikna gita man·aha ine koboro parataha. Jengratgipa uni chrik a·bokaniko knaenba uko nikna gita man·ahachim. Ja·mano police-rang aro uko na local manderang baksa naljokatenba hospital-ona, uandake Goa-ona name dake sana bananiko on·na gita ra·angaha. Ua me·chikmako Lalita Kai Kumar S inenba minga, jean Tamil Nadu-ni ong·a, indiba ua USA-o donggipa ong·achim. Ua okkrie bilongenba bilgribeaha aro ku·sik agana gitarangba man·angpiljaengahachim inenba koboro janapataha. Uandake police-rangni suspect ka·ani gitade uni segipan uko indake dakahakon jean Tamil Nadu-o ong·enga. Uandake uan uko indake kaeming aro buringo galangahakon inenba police-rang chanchichipe koboro parakataha. Ia walni koborangba inon matchotjok, nisoanina na·simang sakantikon mitelbea.